Sok kata berandal hijrah sok baca wabadu pisah Kangjeng Rasul. Tarik. Wabadu faqulu wa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wasmu Saibatul Hamdi kumidat sisoluhus saniyah ibni Hasimi wasmu Amru bin Abdil Manafi wasmuhu Mughiratul ladzi yung tamal irtiqo uliya sallallahu alaihi ibni Qusay wasmuhu Mujammi'u Summiya bi Qusayil litaqasihi fi biladi qudha'atal qasiyah. Pas mematahan budak pangud aduh salah ila an a'adahu Allahu ta'ala ilal haramil muhtarami pahamahima. Ila an a'adallahu ta'ala ila an a'adallahu ta'ala ilal harami pahamahima ibni kilabi was tekenging dipanjangkeun ibni kilabi wasmuhu Hakim bin Murrata bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib. ibni kilabi wasmuhu Hakim bin Murrata bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihriw wasmuhu Quraisy wa ilaihi sabul butunul Quraisyiyah. sabul butun Jang Bandungan jang. Tongkal gitu. Wa ma qaqahu kinanium kama jana ilaihi kasyira wartado ibni Malik ibni Nadrib bani Kinanata bani Hujainata bani Ma'ad Mudrikata bani Ilyas wa huwa awwalu man ahada budna ila rihab Tasdidkeun ilar rihabil haramiyah Wasumia pisu bin Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu ta'ala walaba kamana we nuju ali teh jangat ibni Mudorab ukur jalan ayo wareman Nadri bani Ma'a nah esok Ma'adi
bani mudorib bani Ajak kenalan matak oge. Ameh bogoheun. Ayo he. Cenah sok kenalan heula ban supaya bogoh aya geus bogoh pira aku apal meureun. Ada yang kenal mah jigana bari peureum oge bisa gitu. Sok. ibni mudorib bani najri bani ma'ad ibni adnana wa hadasil kun nadomat faraidahu bananusa Sunnatis saniyah. wa rabbuhu illahu li Ibrahim amsaka anhu zari'u wa adnanu bil raibin inda zawil ulumil nasabiyah. Ini harus diajar masuk. Terus. Ila zabihi Ismail nisbatu wa muntama. Nisbatuhu wa muntama wa'aqdim bihi min ikdim ta'alaqat kawakibuhud duriyah wa kaifa lawasaitu akram sallallahu alaihi wasallam Mungtaqo kasep. Nasabun tasibun ula biula Auladat hanujuman jaujan Mabada ikdum sudah diwafahor Angkafi yatimahul asma Wa akrim bihi min nasabi taharallah Wa akrim bihi min nasabin tahharahu Allah ta'ala min sifahil jahiliyah. Wa akrim bihi min nasabin taharallah ta'ala min Terus. sifahil jahiliyah awaradat zainu Irokiyu waridahu bima mauridihil mauridihil haniyi warawah